Batin. Amun araq tetiang pelungguh salaq angen tejok semeton jari silaq endeng maaf. Amun ndeq bekewan kance semame endeng maaf. Ibu? Wah, endeng maaf jok semame. Lemaq uni lebaran. Nah, makin ta endeng maaf saq ndeqman tame bulan Ramadan. Adin teterimaq kene puase saq gawe no. Mun wah engkah jaq wah engkah puase waran. Saq ndeqman ta endeng maaf. Uni senine ku kereme senuni. Piran nyeke kaq masih beraye anjaq, solah laloq senine ti uni. Jari kembang dese uni. Jari kembang dese senges semua. Wah, ye empek merariq kance nie siq saq mesaq apa. Oh, nani jaq unin kah jari kembang dese. Ape jari nani jaq unin memang merariq jaq wah kah jari kembang dese, jari kembang api uni. Jari ape? Kembang. Jari mercon unin sebab. Rukuk ibu-ibu. Kembe niki amun dengan mame ngerukuk niki, Bu. Ye mikir dengan mame no. Nyeken pikir ape? Nyeken pikir mbe leq naq begawean. Dan para jamaah sesepuh, para pengelingsir, mamiq niniq tiang, sanak tiang, nggih, ariq kakaq tiang, semeton tiang saq tiang cintai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan selapuq tekican sehat walafiat jasmani dan rohani. Mudah-mudahan temurah rezeki saq luas halal barokah. Mudah-mudahan tekican umur saq biluq, umur saq barokah, rezeki saq luas halal dan barokah. Mudah-mudahan tekican keluarge sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan kita semua selamat fid dunya wal akhirah. Adin akhir ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan tadi tiang pelungguh sami tekican jari ahli zikir, mudah-mudahan jari ahli tasbih, mudah-mudahan jari ahli salawat, mudah-mudahan jari ahli puase, mudah-mudahan baraq doe tiang pelungguh sami selesai wudu. Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas salihin. Mudah-mudahan termasuk dengan-dengan saq soleh. Mudah-mudahan termasuk tiang pelungguh tetamaq jok kelompok dengan saq jari waliullah, kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Silakan dosa salaq tehapus siq Deside Allah Ta'ala. Mudah-mudahan temu syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Amin ya Allah. Ditekus niki baruq ke bedarah. Nggih, kanduq sambel. Alhamdulillah, para jemaah, sekian lama tiang niki ngaji leq niki, alhamdulillah malik makin nyambung, alhamdulillah. Mudah-mudahan saq nyambung sehat tetep selapuq nggih, walaupun pade anu laguq tetep ngaji, yang penting tetep ngaji. Sai-sai ngisi, sai-sai ngaji, silaq tetep ngaji. Mbe-mbe jatuh pengajian. Kan jelo Senin, jelo Ahad, jelo napi pun juaq, silaq lumbar ngaji sampun temasih sehat. Engan mutuah sakit ibu-ibu wah engkah tao lalo ngaji, rakaq tembe. Engkah tao sembahyang lueq lalo, jengku tuah ngerekek. Nah, nggih, jengku tuah ngerekek. Subhanallah, tiang pelungguh sami amun sembahyang mutuah toaq niki nggih. Dengan niki amun tuis silaq sujud niki para jemaah, pelungguh sami niki kending bejulu tuis sampe nime, lampak ime, tiang penjengkut. Laguq amun dengan wah toaq tao sembahyang niki para jemaah jaq bui tendoan julu taek nggih. Yen tam sembahyang ibu, taek tongkil julu ampen. Ah, kempe menti tam sembahyang ni sakit tekik, sakit ape aran jengku, ndeq tao taek langsung nggih. Ah, wah subhanallah, wah kurang ruen balung, wah kurang ruen tenage. Inggih para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sampean base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi, base Nabi, "Innallaha ta'ala," sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "yanzuru ila wajhi syaikhi sabahan wa masa'a." Sesungguhnya Allah Ta'ala memperhatian panjak-panjak saq wah lingsir-lingsir. Aran lingsir niki atas tiang pelungguh sami 40 wah lingsir waran, atas 50 wah lingsir. Mangkin amun tekican umur 70, 60 wah belo, alhamdulillah. Wah lueq ruen jamaah niki saq atas umur 60, 50. Artin para jemaah saq doweq tiang hormati, sere toaq tiang pelungguh sami, sere teperhatian isiq malaikat maut. Sere teperhatian isiq Allah Taala. Ape manik Allah niki bilang lemaq, bilang biang niki jok dengan saq wah lingsir-lingsir. Ya ibadi, wahai hambaku, manik Allah, wahai panjak. Qad kabbara, kabbara sinnuka. Eh, panjak, enget umur muah toaq, umur wah bekurang, umur tuah beku. Wa raqqa jilduka, muq ie ruen kulit temti wah keriput. Kulit tuah tipis, wah lembek, ibu-ibu, nggih, engkah kenceng dakaq makadu skincare. Nggih, amun bebedak para jemaah, ndeq nini solah tan bebedak. Nggih, tutut teten belang aran jalui lalu keriputan, nggih. Wah engkah nini solah ruen sere bepupur, sere baraq ruen tuselaq. Nggih, mebulu no baraq dengan bande kapuk. Subhanallah. Ie tande tuah to. Wa raqqa jilduka, enget gamaq panjak, manik Allah, enget umur muah toaq. Nggih, kulit muah kere. Wa daqqa azamuka, wa daqqa azamuka. Nggih, mu terus sedangkan, nggih, ape arano, saq aran tolang muah rapuh. Tolang tuah tecok. Araq cerite dengan niki denden sempiden para jemaah. Mu beruni bae, beruni mu mangke makan teketuan. Eh, unin angkaq am denden sepede, am kebeli unin sepede, am beruni tie unin. Ndeq nape sepede beruni unin jengkuk ning ngerekok ngerakek unin. Ternyate ndeq sepede beruni. Nggih, apaan beruni? Jengkuk. Jengkuk wah to. Ie tande-tande tiang pelungguh sami wah toaq. Apabile tuah penuis penukul, tuah ndeq baraq tiang pelungguh biase. Amun laeq tiang pelungguh sami metuis, langsung tuis. Mangkin jaq harus tiang pelungguh sami, nggih, tetantun, harus tiang pelungguh sami ya tetuntun, jok masjid ya betunjang, nggih. Nah, nikilah para jemaah wah benaen telu. Ie manik Allah, enget gamaq panjak aku, manik Allah, enget wah toaq, muah kulit, muah keriput. Wa daqqa azamuka, mu sedangkan tolang muah rapuh, manik Allah Taala. Waqtaraba ajaluka, mu sedangkan ajal muah sire rapet. Wa hanna qudumuka, ajal muah rapet, mu yang bedait kance aku karing semendaq, manik Allah Taala. Fastahi minni, lile gamaq jok aku, manik Allah Taala, nggih, fa ana astahi min syaibatika an tu'adzibaka, nggih, an u'adzibaka finnar. Mu lile gamaq jok aku, manik Allah, berembe entat lile jok Allah Taala, adeq aruan gaweq perentah Nene, aruan tat lalo sembahyang, nendeq kene bareh, nendeq kene laun, aruan tat lalo ngaji, nendeq kene bareh, nendeq kene laun, kemben. Engan mun dateng ajal tiang pelungguh, ndeq naraq aran bareh, ndeq naraq aran laun. Taun teregaq malaikat maut, tebet nyawe, enti, Bu? Ndeq tau. Berembe-rembe kesugihan. Amun tau tebayah, tesogoq malaikat maut, ya burung cabut nyawe, jaq dengan saq sugih-sugih ndeq na mate. Nggih, ndeq na mate, ndeq na ninggal Soeharto si sugih. Laguq dakaq meno mate, kembe ndeq tau tesogoq aran malaikat maut no. Nggih, ie ampun ibu-ibu, saq sugih men mate, nggih, saq miskin yan mate, selapuq manusie ujung-ujung adalah mate. Mu alhamdulillah para jamaah, mangkin niki para jamaah yat aru bedait kance bulan saq mulie, bulan saq agung, saq aran bulan suci Ramadan. Ie ampun bebase ulama, bulan Rajab, Rajabun, nggih, Rajab adalah tiang pelungguh syahruz zar'i, bulan tat tiang pelungguh sami betaletan. Wa Sya'ban, nggih, napi aran wa Sya'ban, wa syahru Sya'ban, sedangkan bulan Sya'ban niki adalah syahrus suqya, ie tat peraiq taletan niki, wa Ramadan, sedangkan Ramadan adalah syahrul hasad. Nggih, syahrul hasad yaitu bulan tat yaq panen pahale. Bulan panen Ramadan niki. Ie tan lueq laluq batin baraq kayen dengan tiang pelungguh sami, ape aran niki, laluq begawean, ie tan lueq laluq tegaji niki bulan suci Ramadan. Sekediq-kediq entat begawean masih pahale doang. Angkaq mangkin niki sambut bulan suci Ramadan niki dengan gembira, seneng. Iya, bebase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napi base Nabi sallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan," sai-sai seneng gembira tepedait siq Allah kance bulan suci Ramadan, "harramallahu jasadahu 'alan niran," maka haram awak niaq tekintur isiq api neraka. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami ndeq tame jok dalem nerake, sebab saq seneng bedait, tepedait siq Allah kance bulan Ramadan. Amin ya rabbal. Amin ya Allah. Kembeq seneng bedait kance bulan Ramadan, ibu-ibu, lantaran idza kana awwalu lailatin min Ramadan. Apabila tame tanggal 1 bulan Ramadan, yaqulullah, Allah bemanik. Ape manik Allah? "Man dzalladzi yuhibbuna fanuhibbu." Sai-sai boyaq cinte, manik Allah Taala, cintai, ya kangen dengan seno. "Wa man dzalladzi yatlubuna," sai boyaq aku, ya boyaq nie. Artin sai boyaq rahmat, maka ya kebeng rahmat. "Wa man dzalladzi yaghfiruna fanaghfiru lahu," sai-sai saq pite ampunan kaku bulan Ramadan, maka ya kebeng ampunan, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fanaghfiru lahu bi hurmati Ramadan." Ya kehapus dose berembe-rembe keluir dengan kemuliaan saq aran bulan suci Ramadan. Yang penaraq sopoq dengan laeq sopoq kisah niki, ibu-ibu. Araq dengan aran Muhammad, aran. Sai aran, ibu-ibu? Muhammad aran dengan niki. Mu aran Muhammad niki ndeq uah sembahyang, ndeq uah puase, ndeq uah gaweq napi-napi. Ndeq uah sembahyang ndeq, lalo ngaji, apalagi naq mele lalo ngaji, sembahyang doang ndeq. Nggih. Mu terus, idza halla hilal Ramadan, apabila tame, nggih, bulan Ramadan saq aran Muhammad baruq niki, para jemaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan, nggih, fa idza dakhala Ramadan, nggih, yuzayyinu nafsahu bitsiyabit thayyibah. Mun lalo bait pakaian saq solah, mun bait kecopong, mun bait kelambi ni si Muhammad niki. Mu terus para jamaah, demen wah bait kelambi, demen bait kecopong, wa yusalli, mun sembahyang Muhammad seno, wa yuqda ma fatahu, mun kadaq terus sembahyang saq wan adeq-adeq laeq niki, mun kadaq. Muhammad aran nggih. Sopoq kisah aran sopoq dengan aran Muhammad. Muhammad solah jaq aran, subhanallah, laguq ndeq sesuai kance pegawean. Muhammad nu mukur ngenem, Muhammad mukur lengeq-lengeq doang mun gaweq. Laguq demen tame bulan Ramadan saq aran Muhammad nu mun lalo bait pakaian saq solah, mun bait kecopong. Mun lalo jok masjid, mun kadaq sembahyang. Wa yusalli, mun sembahyang. Wa yuqda, mun kadaq ma fatahu minas shalah. Nggih, mun kadaq sembahyang saq wan adeq-adeq. Faqala lahu, "Lima taf'al zalik?" Mun teketuan Muhammad, "Wahai Muhammad, kembe demen tame bulan Ramadan jaq kepacum side?" Ape basen Muhammad seno, "Kembe nampek pacu bulan Ramadan?" Basen beliau, "Ramadan saq julu-julu laeq-laeq ndeq kuah pacu baraq meni. Uwak dengah tuan guru ulama bebase. Muq mun sampean," basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq tuan guru seno. Ape basen hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amun bulan tame bulan Ramadan, basen beliau, amun gaweq sunah pahalen baraq wajib, basen. Amun gaweq wajib, semaket gaweq 70 wajib eleq bulan saq lain. Kembe nampek kadaq sembahyang bulan Ramadan ni? Engan wah lueq laloq sembahyang mo kadeq. Mo enggaq antoke kadaqan bulan Ramadan, kembe? Engan lueq sin tebayah. Sekeq sekali gaweq pardu, semake gaweq 70 pardu eleq bulan saq lain. Ie pekadaqan. Mudah-mudahan ie sebab Allah Taala unin saq aran Muhammad seno ye ican keampunan. Mudah-mudahan tekican tampunan dose salah. Angkaq ibu-ibu niki mun bau lemaq leq bulan Ramadan niki, lueq-lueq tekadaq sembahyang semet adeq-adeq niki. Paham ibu-ibu? Araq sembahyang memadeq? Ndeq uwah misal, ndeq uwah adeq sembahyang, ibu misal basang. Laguq laeq-laeq niki sembahyang, jaq sembahyang, laguq ndeq entan sembahyang. Saq nine kadang-kadang laun mun bejilbab, mun betelekum para jamaah tu bawa sangkoh kentaon koloq telekum. Dengan nine, ndeq sah sembahyang, engan kembe bawa sangkoh niki termasuk aurat, unin teparan. Iya, penengkah wajib, engkah dagu, engkah apa ni, engkah sangkoh. Dagu atasan niki lain, ada saq pelebih. Ndaq saq laun senggetan aurat. Laguq dengan-dengan laeq kan kualin saq sembahyang. Ili bawaq meneq doang, taun kulu telekum. Ndeq sah sembahyang, engan ndeq sitrul aurah, ndeq ape, ndeq tutup aurat. Mo saq mame kadang-kadang tan sembahyang, lah ibu-ibu subhanallah. Mo ape aran kecopong bawaq, lain kulu on pempeneq. Nggih, ndeq sah niki. Engan ndeq nyelentuk tipaq tanah. Araq pire anggote saq wajib sujud, waktu sujud araq pituq kan? Kending, ime, due, telu jari kan? Kending sekeq, ime, lampak ime, due. Pire jari? Telu. Terus jengkun, ta? Due. Pire jari? Lime. Terus lampak naen, ta? Ranggut naen, ta? Nggih, iye ampen jari pituq. Pituq anggote wajib pen sujud. Laguq saq paling penting njuk perhatian, muk waktu betelekum niki, adeq nendeq tiang pelungguh sami jangke ape? Jangke bawaq lalo entan betelekum. Paham, Ibu? Dait endah girang dengan nine badeq mun sembahyang niki siq napah telekum. Nggih, berembe entan napah telekum, ngambe telekum dengan nine. Mo meni entan kan, mo iye tan sujud, ndeqne sah niki. Ndeqne sah. Sembahyang jaq sembahyang, kenaq entan sembahyang, kenaq solah sembahyang, laguq ndeq iye entan gawean. Misal, atau uduq ndeqman kenaq. Perlu masih tiang pelungguh sami perhatian niki. Iye ampet lueqan tat ngadaq besilaq nggih. Atau laeq-laeq pelungguh waktu saq masih bajang dengan laeq niki anu susah lalo pete mangan. Ampure ya. Dengan laeq begawe ya, ndeq tetupaq unin cerite nggih. Lalo mengkuliq dengan laeq ndeq tetupaq. Ape sin tupaq? Bekelor doang. Nggih? Oh, badeq sembahyang jaq lemaq satak ton kolo. Mun dengan laeq. Yang penting kembe, yang penting irup anak jarin. Yunin dengan laeq. Yang penting irup, mun mangkin alhamdulillah. Mun mangkin jaq wah molah, begaq molah tirup niki nggih. Ndeq sulit lalo baraq laeq. Mun mangkin silaq. Lueq tiang pelungguh sami mun tadiq jage kurang jage tat sembahyang. Mangkin tot lueq-lueq keadaan baraq Muhammad niki para jamaah. Mun kadaq sembahyang. Mun kembe nangka menti entam demen bulan puase. Kembe mangkam bulan puase jaq kepacu sembahyang. Apunin bejawab saran Muhammad seno. Mo ape basen Muhammad niki? Kemben menti entam. Mo ape basen bejawab beliau? Hadza faqala hadza syahrut taubah. Kemben ampen bulan Ramadan ni tok pacu basen. Wah dengah Tuan Guru bebase, bulan Ramadan seno adalah syahrut taubah. Bulan tone teterima taubat siq Allah Taala basen. Iye teparan bulan taubat. Wa syahrur rahmah, bulan ton tepentun rahmat siq Allah Taala. Wa syahrul maghfirah, bulan ton tampunan dose siq Allah Taala. Iye basen saran ape aran Muhammad niki. Wa syahrul barokah, bulan Ramadan teparan uran bulan berkat, mun basen pelinggih. Mbe ruen tan bulan Ramadan berkat, ibu-ibu, subhanallah. Mangkin ndeqman tame bulan Ramadan niki makanan nu sulit, makanan kurang. Laguq demen tame bulan Ramadan anu alhamdulillah. Saq ndeq araq-araq siq bebuke araq doang nggih. Itu atungan, araq atungan nasi, atungan kanduq, araq atungan polek, araq atungan macem, subhanallah. Iye ruen siq barokah saran bulan Ramadan. Ngiring to Mekah ibu-ibu dengan anu jangken besiaqan. Nggih, isin kembe? Saq sampun haji jaq. Mun wikan nggih, mun puase tu haram. Besiaqan dengan Arab nu. Adin saq kembe, adin saq teterimaq sedekahan. Siq lueq ento dengan besedekah, siq kurme, siq macem sin besedekah. Gratis doang niki ibu-ibu. Mun bulan puase ruen siq berkat naran bulan puase niki. Mbe ruen siq berkat endah bulan Ramadan, ibu-ibu, subhanallah. Oneq nyeket saq puase, ibu-ibu. Selapuq mut melet. Selapuq mut melet, mut engat kanak, enem aiq mi ite ngepet telor. Ite belet, laguq laun demen tuah bebuke para jamaah, mo demen tuah te tegak kenai no. Membelen telang, besuh doang araq. Silaq julu, berkat. Nggih, alhamdulillah. Coba aneh mun ndeq puase, mun ndeq bulan Ramadan, ibu, mejan barang tam saq puase lapah mate ndeq. Amun ndeq bulan Ramadan kene. Nggih. Bet mejang. Ndeq bekelor, leq kelemaq sampai biar lapah, lapah. Lo kemben met puase jaq biase dah. Silaq bae. Biase dah. Kemben, ie berkah aran doang bulan oh, mangkin lemaq demen tame bulan Ramadan, subhanallah, ruen dengan jualan apa-apa te eleq rurung ti. Oh, mangkin nama sugul jadi naraq dengan bejual, Ibu. Ndeq naraq dengan bejual, bedagang leq sedi rurung, laguq tewin tame bulan Ramadan, dengan saq ndeq araq pegawean, subhanallah, araq jual sate, araq jual, macem menjual. Apa pitem araq doang langan mauq, bulan barokah memang, bulan kadang-kadang lantung-lantung dengan saq bali-bali no endah bejual. Ah, mau apa menjual siq dengan bali no rampe. Hai meli dengan Islam, bem lain, aku beli rampe, beli rampe ni. Ini dengan bali. Dengan bali. Mauq kepeng kaye dengan bali seno. Padahal ndeq ni Islam, mauq rezeki isiq berkat bulan Ramadan. Niki ruen keberkahan bulan Ramadan. Mbok ie base nangkaq nggih, dengan saq aran Muhammad baruq, ndeq uwah sembahyang, ndeq uwah puase, ndeq uwah ngaji, ndeq uwah lalo kembe-kembe. Ngenem doang poroq laguq demen tame bulan Ramadan, subhanallah. Mun pacu Muhammad seno mun kadaq sembahyang, sembahyang wajib mun kadaq doang poroq para jemaah. Mun demen wah tutuq bulan Ramadan, mun ape basen Muhammad seno? Kembe nangkan ie entan, mudah-mudahan bulan Ramadan ni bulan ampunan, bulan maghfirah. Nggih, mudah-mudahan dengan mulie bulan Ramadan seni, mudah-mudahan aden Allah Taala ican ampunan. Ie basen Muhammad seno. Famata, mun mate Muhammad seno demen tutuq bulan Ramadan mun mate. Faraahu fil manam. Mun araq dengan mun dait dalem mimpi, bedait kance Muhammad dalem mimpi, Muhammad saq ndeq uwah sembahyang, saq kadaq puase kaye bulan Ramadan. Mun mimpi bedait kance Muhammad, mun meni base dengan saq mimpi seno, qila lahu, "Ma fa'alallahu bika?" Berembe ruen keadaan te dalem alam kubur, wahai semeton Muhammad, tuni. Demen te dateng malaikat Mungkar Nakir, pire nyeken beketuan, tao bejawab atao ndeq unin. Beketuan, "Alhamdulillah," unin Muhammad. Faqala, "Ghafarallahu li rabbi, ghafara rabbi." Nggih, faqala, "Ghafara li rabbi." Alhamdulillah, unin. Tampuni dose siq Allah Taala, unin, bihurmati ta'zimi Ramadan, sebab saq pemulie bulan Ramadan. Aneh nurun. Ie basen ulama berpendapat, dengan saq ndeq uwah sembahyang doang, demen hormat bulan Ramadan niki, tekican ndeq teketuan dalem kubur, tekican rahmat ampunan Allah, mun berembe ite saq ndeq tuah adeq sembahyang te nggih. Alhamdulillah. Ah, mudah-mudahan saq dose-dose salaq teampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ie ampun mangkin ibu-ibu, bapak-bapak, silaq yang dateng temui niki karing 10 jelo. Aran temui niki Ramadan aran. Nggih? Ibarat Ramadan niki temui wasilah, nggih? Aran temui nu Ramadan, aran syahrun azim, syahrul barakah, syahrul maghfirah. Nggih, syahrun karim, bulan saq mulie, bulan saq agung. Mun yang dateng mangkin karing 10 jelo ni dateng. Ibarat, nggih, muat kembe tiang pelungguh sami ande nak mangkin misal. Araq syekh leq Yaman atau leq Saudi atau mbeh ente leq syekh niki. Yang dateng karing 10 jelo. Yang dateng jok gedeng, wan madiq sebulan. Kire-kire ape empuruk ibu-ibu? Hah? Kire-kire ape empuruk mun nak dateng syekh leq luar negeri? Yang madiq leq gedeng sebulan. Ape empuruk kire-kire? Mesti tiang pelungguh yang persiapan. Napi yaq persiapan? Mesti tiang pesolah ate, pesolah balit, meno? Pesolah balit, pesolah tiang pelungguh andin kasur niki para jamaah wah tepung. Seperai niki yaq salin, andin dalem balit penoq bebelaq mesti tiang sapu peririt. Meno pun juaq mangkin ie teparan bulan Syaban, bulan persiapan. Bulan napi? Bulan persiapan. Napi yaq persiapan? Temui saq dateng saq aran bulan suci Ramadan. Ape tiang persiapan? Ape tiang persi? Pertame, basen ulama, Rajabun litathhiril badan. Bulan Rajab ie tet persi awak te. Ape siq te persi awak te? Ndeq ni siq sabun, ndeq. Niki jaq persi awak zohir aran, persi awak bil istighfar. Ha, ie ampen teparan bulan Rajab no syahrul istighfar. Ie ampen araq aran tasbih Rajab, ape araq aran istighfar Rajab. Ape aran tasbih Rajab no? Ngeleq tanggal 1 sampai tanggal 10 araq unin kan? Tanggal 11 sampai 20 araq unin, tanggal 21 sampai 30 araq unin. Ape unin istighfar Rajab? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Kan sampun tamalan piran nggih? Iye niki jari persi awak kata. Sedangkan wa Sya'ban basen ulama, sedangkan bulan mangkin bulan Sya'ban litathhiril qulub minal uyub, ie tepersi ate, hadir bersih ate, tamu ojok bulan suci Ramadan. Nendeq saq masih kotor ate, nendeq saq masih araq sifat dengki, nendeq araq sifat hasad, nendeq bedoe sifat takabur, adin bersih ate, engan saq jari pandangan Allah Taala. Ate, amun araq tetiang pelungguh salaq angen tejok semeton jari silaq endeng maaf. Amun ndeq bekewan kance semame endeng maaf. Ibu? Wah, endeng maaf jok semame. Lemaq uni lebaran uni. Ndeq lebaran tetesuruh endeng maaf. Sandeq man tame puase. Mame endah endeng maaf jok senine. Sangguan sebuan kepeng senine, den tetawa si senine. Makan-makan araq kepeng tamaq, anu araq kepeng, kekuan pite kepeng, munin makan-makan, mu tedait, leq kantong kelambi, nan tepupuk si senine. Mun kadu si senine. Mun pite si baq semame. Araq dait tem kepeng te leq kelambi keno. Araq anu nin, kan araq kepeng, munin maka kepeng kuan uni. Nondim naraq uni bebaraq mu kadu nenoh uni. Ai salaq no jari. Ai salaq. Senine ne dah salaq. Angka sedua no salaq jari, saq mame engan saq berugung bebaraq kene ndeq naraq kepeng, saq nine ie dosen bebait. Bebait tedoq-tedoq ndeq baraq semame. Dose natun ndeq, dose. Bebaraq entan dengah. Laguq araq ulama kene mun bebait senine no kanggo, namun ndeq tebeng napkah. Amun ndeq nuah tebeng jatah, nggih. Kanggo bait laguq setakat isin yaq belanje keseharian. Laguq melueq laluq janing kang. Laguq ie nine-nine ni bebetan tekoloq, araq kepeng mun taon doang taon. Tiang betu bau galang teku mun taon, taon piran dek laluq. Nggih, dengan nine mun taon doang, oke? Kepeng. Tetun, Ibu? Ah, tetun base. Gomen, Ibu. Ah, angka adit saq mangkin endeng maaf. Nah, saq mame mun wah jajah-jajah gurung, misal ugung-ugung senine. Araq kepeng kakaq tu ni senine, ndeq naraq, kamu je kepeng doang ni. Subhanallah. Padahal anu araq. Saq nine masih girang ngelaun sebut-sebut kepeng semame. Subhanallah. Nah, makin dah endeng maaf, saq ndeqman tame bulan Ramadan. Adin teterimaq kene puase saq gaweq no. Mun wah engkah jaq wah engkah puase waran. Saq ndeqman tetendeng maaf. Endeng maaf jok semame, endeng maaf jok ipar, endeng maaf jok menantun. Engan anu manusie ni lueq laluq salaq, ni lueq laluq dose. Paham ibu-ibu? Girang jage kerumun semame, tendah ibu-ibu kedian tetebeng kepeng. Araq anak kerumunan semame? Hah? Oh, penoq base. Mbe ie nangkat ime? Enggan bae empur ngupi, ngupi ape berang tie ni. Nama be kepeng, nauzubillah min. Nangkaraq juk bale niki wiwiq tuan guru ni, nape ni? Unin senine aku kereme senuni. Piran nyeke kaq masih beraye anjaq, solah laluq senine tie ni. Jari kembang dese ni. Jari kembang dese seenges senua. Wah, ie pek merariq kance nie si saq mesaq paling enges. Wah, nani jaq unin kah jari kembang dese. Ape jari nani jaq unin memang merariq jaq wah kah jari kembang dese, jari kembang api unin. Jari ape? Kembang. Jari mercon unin suah. Pelik-pelik unin semprak keteng guru. Demek kene kepeng beli rokok mesiliq unin padahal kepeng aku kabeng jauq ni lasing ngene kene. Angka kendeq beng jauq den percaya aku ni. Subhanallah, gak senine juk kepeng. Demen nagih aji rukuq semame mun silin. Beng aji rukuq ibu-ibu. Kembe niki amun dengan mame ngerukuq niki, Bu. Ye mikir dengan mame nu. Nyekan pikir ape? Nyekan pikir mbe leq naq begawean. Nggih, agama nu si pelit-pelit beng bae. Wah, kemah leguan ngerukuq. Jeke belumut jelamer ngerukuq uni. Beng ngerukuq ibu. Engan ye petenang dengan mame, yunin tiang jaq ngerukuq niki. Alhamdulillah. Mun ngerukuq dengan mame tenang pikiran. Mun tenang pikiran, nyeken anu dengan mame nu apen ngerukuq, kembe dengan mame yunin beketuan ini. Kembe jaq mame ni akan ngerukuq-rukuq entong guru nin, padahal anu keboros aji rukuq malu ni. Dengan mame nu mun nyeken ngerukuq, nyeken mikir, sulen mikir berembe, entah kayak pesenang senine. Iye sebenar mun pikir si mame, mun param ndeq mele tepesenang ibu. Laguq usah kemsaq suzon. Dengan nine tiang cerita diriq ke dia kekerangan silinan sekilas. Enggak be poro naban ngerukuq ni. Ngerukuq no ye mikir sulek mikir. Berembe entat bangun meneq, berembe takaq bangun pondok, berembe takaq umpan, ibu pikir. Nggih? Ha, tentu nate ndeq, Bapak? Ngudut no kan mikir, nggih? Angkan ndeq ibu-ibu ndeq beng semame mikir. Bapak enengkah pelit-pelit jok senine. Beng nape saq mele. Engan pesenang senine no nyeket tiang pelungguh sami besedekah, masih no besedekah ojok sai kewajiban ojok senine tiang beng nafkah. Ye, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, apabile berbuat baik jok senine, apabile berbuat baik jok anak, pesenang senine, pesenang anak, nggih, maka tiang pelungguh ye tepesenang siq Deside Allah Taala. Engan kembe dengan mame wajib mbe nafkah dengan nine, mun wah merariq dengan mame nu tetitipan rezekin senine tipaq nie saq jari dengan mame. Laguq ndeq beng hak senine. Ndeq beng anak nahaken. Ape hak no? Rezeki. Mbe tan tetitip? Eleq side saq jari dengan mame. Yang pen beng hak no. Nggih, laguq ndeq beng lo pelit jok senine. Ya Allah, yang pen paling angkaq palingan bae mun pelit-pelit. Palingan bau kan. Laguq ndeq lueq lalo nggih. Nah, paham ibu-ibu? Insya Allah. Munggih para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Beratur saq baruq memangkin bulan Ramadan niki, yat persi ate, entet persi awak, dete persi bale ente endah mun bau. Yat persi bale, mangkin bersihan gedeng, arin tiang pelungguh mbe, arin bagus idap ibadah. Tame bulan suci, bulan mulie, arin bagus tenang pikiran te. Mun masjid tiang pelungguh kotor, bersih. Terawih, yat sembahyang, yat tiang pelungguh seibadah tu. Arin tenang idap tiba ibadah. Ya ampun, mun eleq Mekah, eleq Timur Tengah ni kembe dengan dakaq sepire juz jari ayat semalam. Ye demen, idap sembahyang nikmat, kembe. AC naraq, kipas naraq, mangkin pesolahan araq kipas. Ulan kipas mun araq, mun masih panas, malik romboq. Adin kembe, adin bagus idap, taru dait bulan Ramadan. Mu endah tiang pelungguh sami mun araq bale te mangkin niki peteng dendeng, penyalaan dilah. Kemben para jamaah, ape araq dalil dengan pasang dilah bulan puase? Araq dalil. Ape base Nabi? Sai-sai base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man asroja." Barang siapa yang menyalakan lampu fi masjidin, eleq masjid, au fi baitih, atau eleq balen, gedeng, pelungguh, tam penyalaq dilah. Atau jalan-jalan dengan sai lalu sembahyang jok masjid. Penyalaq ke dilah, pasang ke dilah. Ndeq pelit tentang bulan puase. Den, bani penyalaq dilah, eleq bucun balen. Mun dengan selalu jok masjid tutu taun lauq. Toaq-toaq dengan jok masjid nggih. Ha, tenang, tan petenang, bucun balen. Beli balon mangkin, pade sekeq, pade due. Mbe jalan, selapuq ne bale tepetenang bulan puase nggih. Adin kembe niat, adin ndeq lauq dengan jok masjid. Paham ibu-ibu? Bersihan mangkin. Sai-sai base Nabi saq penyalaq dilah jalan dengan jok masjid. Nggih, mu tenang. Laguq ndeq beli balon sanu no. Ngentep-ngentep no, wah, nyerongkong ngisi no, kemeriq ngisi. Mung kembe dilah disko no, mun pasang ak, mung ndeq taun lengkok, mung paran anu yasah. Bukan biye mau kicuk. Ye siq tulak. Urung ke mugar kiri ngete. Engkah kadu ngentep no. Anu no kadu biase-biase. Nggih, dilah balon-balon biase. Ye bulan persiapan zaman mangkin. Jasmani, rohani. Nggih, nyauq napi aran tiang pelungguh, ate wah bersih, awak wah bersih. Terus masjid adin solah, bale pun adin solah, adin terang. Ape base Nabi? Sai-sai saq penyalaq dilah jalan dengan jok masjid atau leq gedeng tiang pelungguh sami, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man asroja," barang siapa tiang menyalakan lampu tiang pelungguh sami, "fi masjidin min masajidillah," eleq masjid-masjid Neneq, eleq gedeng-gedeng Allah Taala atau eleq bale sejalan dengan liwat jok masjid, nggih, "fi Ramadan," dalam bulan Ramadan, "kana lahu," maka baginya, "nurun fi qabrihi," jari cahaye lemaq dalam kubur. Ya, jari cahaye, jari dilah. Adeq bedakan tutup bulan puasa, adeq. Araq dengan liwat jok masjid ndeq peteng. Ye jari amal. Sai-sai penyalaq dilah niki bulan puasa lebih-lebih lemaq ndeq peteng. Niat jari amal, mudahan adin ye sin terang kubur lemaq. Belian dilah, belian anu, cahayen kubur ta. Amun ngentep no, jaq ngentep kubur lemaq dogi. Wah, disko tu kubur nggih. Nah, solah-solah no, putih bagus. Nah, mu iye jari cahaye dengan no, base Nabi dalam ko, "Wa kataba wa kutiba lahu sawabal musallin fi dzalikal masjid." Mu iye base Nabi saq kedue, sai-sai penyalaq dilah ojok masjid jari tangun dengan sembahyang, mun dengan laeq kan obor niki mun penyalaq nggih. Ndeq naraq minyak, ndeq naraq ape laeq. Obor bilang jalan jok masjid tepenyalaq. Niki masih jari amal jariah dengan semati telah. Mun penyalaq dilah. Berembe pahalen? Pertame, yen tekican tenang tandur dalam kubur. Saq kedue, nape base Nabi? Hai-hai penyalaq dilah jalan dengan liwat jok masjid, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka yen tekican, "Wa kutiba lahu sawabal musallin." Yen tetulis siq Deside Allah Taala siq malaikat, nggih, baraq pahalen dengan saq sembahyang selapuq fi dzalikal masjid, eleq masjid seno. Sai-sai penyalaq dilah. Nggih, jari tangun dengan jok masjid, maka pire keluiq dengan sembahyang no, anena 40 dengan sembahyang leq masjid, 40 lah baraq pahale dengan saq sembahyang. Iye pahale. No, siq beleq pahale dengan penyalaq dilah, apalagi naq tiang pelungguh malik yang besedekah malik. Mun araq dengan tadarusan leq masjid, menaek ibu-ibu. Piaq ape aran no? Piaq ape aran no, nasi kando, piaq nasi kapuk. Ndeq tao bace Quran, ite ibu-ibu nggih ndeq tao bace Quran soalen. Nggih, mane-mane beng dengan saq bace Al-Quran niki. Atungan nasi, atungan kando, mauq pahale baraq keluiq dengan saq bace Al-Quran. Alhamdulillah. Iye entan beramal lemaq leq dalem bulan puase. Kembeq sampean niki, adin saq ndeqman tame ampun sampean, mangkin sampean nggih, adin saq tiang pelungguh maraq persiapan untuk memasuki bulan Ramadan. Wa sallat alaihil malaikah, dait sai-sai saq penyalaq dilah, petenang mun sapu jalan tiang pelungguh saq jok masjid, berurung-rurung mun araq deduru sapu, sedut. Mun araq leq julun gedeng niki pengkah, nelah asalin lai. Ni berembe leq julun bale nu ini lalo nae leq sangkok enton kuluq pengkah tu demen bebuke muyilin bulun manuk keno. Leq polek kan, oh, susah kan. Anu ndeq nidap tu amat ndeq persi-persiin mangkin. Zahir batin perlu untuk persi. Nah, nggih, mu terus base Nabi, sai-sai penyalaq dilah leq bulan puase sampe tutuq bulan puase. Misal, mun adeqn pun dakaq ninggas bulan, adeqn bane dilah ti. Pire lalo siq taq maya dilah dengan jok masjid, lebih-lebih bulan puase keluiq dengan sembahyang biase. Maka meni base Nabi sallam, penyalaq dilah jok masjid leq dalam bulan suci Ramadan, maka tiang pelungguh sami yam tekican tetunasan ampun, wa sallat alaihil malaikah, tetunasan ampun isiq malaik, wastaghfiru lahu rahmah. Nggih, tetunasan ampun dait tetunasan rahmat isiq Deside Allah Subhanahu, madama dzalika fil masjid, selame dilah niki tekadu ojok masjid atau selame dilah niki masih nyale. Meno ngeleq pahale, pire malaekat tunasan ampun, pire dengan sembahyang jok masjid ite mauq pahale. Ndeq ne bekurang pahale dengan saq leq masjid ne masih. Artin pire jaq dengan jok masjid no, ie kuleq pahale nite. Pire dengan terawih, pire dengan sembahyang. Yang penting ie taoqn bulan Ramadan ni panen pahale. Ape pun niat gaweq pahale doang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Memangkin ie wah inti niki julu ibu-ibu nggih. Amun tiaq tame bulan Ramadan, persiq awak, persiq ate, persiq bale. Persiq halaman, persiq tiang pelungguh mun araq peteng-peteng penyalahan dilah. Adin dijari amal jariah, insya Allah. Mudah-mudahan ape saq muq sampean araq barokah dan manfaatnya. Lantaran mangkin yaq kelalu roah kebian, niki ibu-ibu moh tegorokaq bebek, ketemu bareh mun kesur bebek ne malik. Sekat lalu. Burung ka bawaq, mun deliti jaruan tong guru isi. Amun zikir doang, badeq ndeq te ngaji, base nggih. Tiang zikir doang, harus madir, mau semendaq, pokok zikir-zikir. Ye aran bulan roah, endah mangkin bulan arwah. Yaq niatan tiang pelungguh dengan toaq endah selapuq nggih. Dengan ie base Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu ala niran." Para saoneq sai-sai tame bulan Ramadan, mu senengan. Tenang lantaran tebedait kance bulan Ramadan, bulan ampunan, maka haram awak tekintur siq api nerake. Laguq ite seneng nyocok, seneng masih irup nggih. Nyocok te seneng bedait kance Ramadan, irup mu tao tiap puase, tao tiap sembahyang. Laguq dengan saq mate tao ndeq gaweq sembahyang. Dengan saq mate tao naq sembahyang? Ndeq. Nggih, ndeq tao. Mau berembe care, adeq saq selapuq seneng. Dengan saq mate seneng jalan teroahan, ye peteparan bulan roah mangkin. Mo, tiang pelungguh roah endah separuh nggih. Mun bau je bulan arwah aran mangkin bulan roah sebenar bulan arwah. Nggih, itat arwah-arwah niki para jemaah amaq tetenget. Engan ite cemoh nani bedait kance puase, engan tetaru tame puase. Puase ite ni engkah to puase, engkah to romboq amalan. Berembe care sedekahan mangkin. Piaq tiang pelungguh macere leq bale, undang tong guru gorok manok, araq sekeq due, undang tiang, temu kecemoh, ibu-ibu. Dakam sandeq be kamplok. Hukum seundang laguq yu ning. Unin tiang teh niki. Laguq mementik jane ape unin teh nggih. Ngan bedoe silaq nggih. Manok bebek nutu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa liwalidina wa limasyayikhina wa liman ahsana ilaina wa liman huququn alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat. Iqdina hawaijana, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna ila Ramadan fi sihhatin wa lutfin wa afiyah. Allahumma tawwil umurana wa shrah sudur wa khtim bis salihati amalana. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin.